framanlegt útlit. Já, lokið í gátlista. Já. Vá, ég trúi ekki að við förum í starfsfjörun hjá Markusi Kopp. Ég gera nú aðlega að monta mig af þessari ensku hérna. Hvað er þetta? Ó, þetta? Þetta er ofur alvöru skjalataskan mín. Hvaða frábæru viðskiptalinda má leynast í henni? Hver veit? Getur þú nokkuð opna lásin? Nei. Velkomnir í Vaggi, þar sem hugaflug og nýsköpun eru sjó sem eignast börn. Stafrænt fimm og app, svo þurfur aldrei að bíða ef þurfur ekki að snerta neitt. Jæja, fylkingi er, hér eru tungavirta trampolín, fjaðvirta trampolín og auðvita byggstarlausu trampolínin. Skemmtileg. Rennibrautir í stað stíga. Þetta er mjög smart. Aftur þá við það að tölfræðin sýni fram á að þetta auki afköst. Þessi guð. Ó, áður við spyrir, já, þetta er búið til úr nammi. Fáðu ykkur. Wow! Hver er þið trúið að vinna var æðisleg? Markus Gork. Kekja. Hann talar eins og mig okkar að lífa. Hér eru formulega starfstjálfunar húfur vaksins. Til hamingju stubbar. Ó, vel á minnst, það er bara pláss fyrir annan einhver svo hinn fyrir heim í lok dag. Svað, svað, farinn. Bara einn lærlingur, tja, þú hafði nú lítinn áhuga á þessu hvort sem er, ég segja nú að ég verði áfram. Ó, nei, á ég að missa af auðnum og hirða það sem aðri vilja ekki, þetta er allt það sem ég vissi ekki að ég vildi. Ég verð með. Þetta snýst fleira en fíflagang. Þú gerir þetta vitlaust, þetta á að vera gagnlegt, þetta er gaman því. Ha, alveg að verða milljaranæringu, þegar Jókjum sendi mér vinabenni, loka ég á hann. Þú ert sko að negla þetta, Markus. Fyrirtækja spellum við í hún. Já, þú ert atvinnumaður. Fötin eru alveg að gera sig. Eins og ég sagði, því miður fyrir því hef ég verið fenginn til að stera ta-da verkefninu. Hvað er þetta að gera? Það er utfara stöðuna hjá mér í tíst. Þetta geti svo stórbætt ímynd mína. Ó, áttu það eftir að segja eitthvað? Þurrum á rannsóknar og þróunum. Æ, stopp á það! Undir hins. Slökkva með því að ít á sama takka. Svafstu hérna í nótt? Láttu ekki svona. Hver getur sofið þegar rústa á allstæðingum? Hroka gíkurinn Markus Gokker sá eini sem ég hata jafn mikið þinn. Láttu mig þekka það. Ég legg til að við losum okkur við hann. Er skipnusýningin nöðsynleg? Ha! Barnaleg lettu. Láttu fagmennum að skipulegja glækina. Þetta er mín veröld, aðalönd. Gott og vel, sýttum ég að þetta þá. Nei, þú ert mín megin í herberginu. Ú, verkefnalisti, þetta er algjör draumur. Ó, ég veit ekki það. Þetta virðist vera listi við hundleiðileg verkefni. Þú ræðir þetta og láta þig hreppa starfstjálfunina? Nei, takk. Þér fæst ókeypis krabbís. Ókeypis krabbís. Mannsson einhvers og þú rétt mistir á honum.